Lainingthou Puthibagi Nouna Sagadaba Laishang Sagadaba Laishang Ngasi Khurai AC MLA L Susindro Urep Uyung tamkhibaga loinana Lairemba-Lairembi mangagi shaba loiraba shanglen amasu MLA Susindro meeyam khutshinnakhre Thoram adu Khurai daliba Lainingthou Puthiba ima ibema thambal angangbi ima ibema nongmai lema mapari ibungu nawa khori phaba amadi Mamau ibema chaninglen magi masai khonda pangthokibane Thoram aduga mari lainana MLA Susindro na hai Lainingthou Puthibagi Laishang amadi shanglen sangbat sagatpada changba senfam pundamak mahakna puthokpane Thaurang ase maitai ama oina poklambagi tangai fadaba thodangni khallaga pangthokpane Christian amasung Islam laining chetpa ichit inau singna irai amasung nomaijing numit khudingke lai khurumduna angam batengmang ibagi chanabi lai wakhalon asida changsinlaga Laishang amadi shanglen sabagi filep basi lobane kumja English na kulhudagi me ahumdagi haurakhiba irang maram oiraga Lainingthou Puthibagi shanglen sabagi thabak ase lepnaba matung makha tana sangpat sagalapane haukhiba chahi ani kum kangduna Lainingthou Puthiba haraubagi thauram leplaga lakhe adubu ahal laman singa tanaraba matung chahi asigi oina ngasidagi hauraga numit mangani khak lai haraunaba warep nakhe madu nangnaba haiduna shanglen ase mupung fana sangpat sagalaba matung ngasi meeyam khusinabane Amarom Ngasi Urep Uyung tamliba Lainingthou Puthibagi Laishang ase Urep Uyung tamdana shaba hokhrabane adu Urep Uyung tamdabadi yadabanina afaba numit dawraga ngasi oina Urep Uyung tambagi thoram ase pangthokpane Laishang ase mathang chahida loishangani haina MLA Susindro na makha tana phokhe masi sabase lanai oina sabane si kanagumba XYZ amatagi khoi donation laude ai isana maitei ama oina poobagi damakta ai haiba tare maramdi aina ai concept ni aina hek pi ngai dagi horoga hojipauda khoi Christian gi church oibi ai natragana Muslim gi masjid oibi ai irai kudingi natra Sunday kudingi moi karigumba sam khari donation torongani adamai tawduna ai su ai gi whole saving haiba tare aina hek punchi chopagi hapta amada tungchanjaba paisa dunena khanjaraganda admaina aina hariba laisang amasung shanglen asi anisi aina kachab